Good morning, kwa ino nonse. Yes, wafikanso Sapota mkulu ni program imene ya Sapota nditu. Kodi maule mukuti bwanji, kodi mkaka mudaka mwabe nanga iyayi mabankaze mukuti bwanji. Ndelero ntiti munotu muli longweso kufuna kuonaona, kufuna kumva kodi mabanka akuti bwanji tuti za game to imene iyayi mabanka manati ateka zikofolo koma iyayi chimodzi chamba kupita kuti nanga masapota akuti tu bwanji. Ndezo sezo zili mu program imene ya Sapota ndipo muli ndine Sapota mkulu George Apulianpi. Paulendo walero ndiye daso ndi madalo iyaito amene ndifuna kuti iyeyo aonesese kuti kodi zinthu ziyenda bwanji, achicho ayenda bwanji. Nditu unali ulendo owawa pa Bingo Stadium pamene ife mabanka tinaona zokoma wina aliyense amanena kuti game imeneyi tiwina. Abale anzanga George Apulianpi pa program imene ya Sapota ndipo kuti pasira program imene ndi Airtel akamuna amene adatibwesera chiko chimenechi cha Airtel Top 8. Abale anzanga bwanji tiyambe moto. Program yake tutimene ya Sapota iya kupitirapo tukuchezapo kumvapo iya ito zina ndi zina iya amene maule iya kusangala kuti iwo koma iya pakuno poka tisalateni bwanji tionenso kuti mkulu wina amene amayikonda silver akuti bwanji to za game to imene kodi tipita ku koti kapena ayi ndeti sanacheze ndi akamuna ali pamenepa bwanji timveza mkulu amene MaBankers. Yes. What happened? That game is not a nice game. Why? Because of that ref is a very bad person. Because I will not be better one bit. So in English, that ref is a fifth. Sina ngati anatibera. So anatibera pa chizungu ndiya? Anatibera pa chichewa pa chizungu. He take out. He's a fifth because he's still. Pa chichewa ndi wakuba. Pa chizungu is a fifth. Yes. Yes. Anatibera pa chichewa pa chizungu. Come on. In English. Yes. Munazina ndira bwanji. Ngatena tumasapota akulu komanso ikonda Silver Strikers. Sinachilandirepo. Simunachilandirepo pa chizungu pa chichewa ife masapota akulu sitinazilandire bwino monga ngati asiliva. Pa chichewa pa chizungu. The supporters of Silver Strikers like us, we are not happy with that decision, that game, because we lose it, but it's not that game we can lose it. But the left is a very bad person. What has he done? You see there, we have a lot of problems that game because anakwera bullets pa chichewa pa chizungu is the support of Nyansa Big pa chichewa anakwera bullets pa chizungu is the support of Big Bullets pa chizungu. Okay, awa anakwera basi kupita kudetsa pa chizungu is a support of Detsa. No. Pa chichewa anakwera bullets pa chizungu. Daiwala. Pepani, right? Koma zinapoitika, right? Pepani. Mina tipange chonche.
mwachipepeso Hii siku bwana. Sina kandi tikapereka hii bwana. Siku. Chabula. Iya kunena poto kwa supporter tu amene tuchama muona uya ku stadium atazipenta za silver ndithu eti. Kodi ase tikanena kuti 8,888 top 8 unapeseza top 8 nde 8,888 pali madigit angati Ndambi angati nina kuzoma kwana 10 right pa 8,888 pali madigit mo akuzokwana ngati 10 yeah kunena to kwa nkolo to amene yeah tendende yeah kumvapo kuti kodi anthu anazilandira bwanji to zimenezi ndi chitsogolo cha silver ndi chotani ababa chitsogolo yake njono tilimbikile kuti titenge DNA tisafoke yes ife tikwapempherera zikhozi ngati zapita tsopano ababa ndi zikhozi ziwiri zapita koma ife tikane titenga zingati zonse kodi mbuchani tilimobe mu Castelo Castelo likwene mapitilira sinangana jangu anatibera koma anayuza mabwe otisiya koma tsopano munthu wankulu ukansumire mwana pali nzero pamenewo mwana ngatwala kuitsa ndi mama kasamulidwa amakata amayenera kasumulidwa kuti alandire chilango ndife tiyendera za backdoor za kukoti kodi pita timamenyera pa kukoti kapena timamenyera pa ground pachandilamulo paliponse pamakhala malamulo we use the law of court yes. To do what? To make a decision because that team is a fifth anatibere fifth timu yanji mene imene ikanati tulutsaka chakanakazi kodi zinatuluka ndiyana ndimafana amene aja ana osakhwima iyayi nkhani yake tonti imene kuti ana osakhwima ati silipa ina yakawinira ku court kuti isewereso ati sanatuluke tu mu chikho chimechi koma iyayi ndayisisopereka chipepeso pet chipepeso mkulu wanga transport iyayi auto transport program yake tu ndipene ya support zabwino akuluakulu Maule MaBanker MaBanker kodi inu ndi awa ife anyerere kumeneko hapana ife nyerere nyerere inu ndacha nyerere sikanga tizoveka mosiyana inu ndi achani manoma achani manoma ndiye mwati nyerere manoma nyerere ndizo mwezi chimangopoti manoma amachokera dera lake Blantyre chabwino ndi pafupi tumbukaga ndi mumukaikira pali zokwiya somene sima imene mkuja papa kodi igula mmemo kamene alansima Mele ndisima ka sima sono tikamayankhula tusilimafuna kuti tikuyankhula kena kuso muzitafuna tamdisiyane kale tiyankhule mwapeze nanga tioneso za mkatime atimati table manners eti so nkulanga chimene mwavala chindi chani helmet avala cha helmet inu matiya helmet ndi zinthu ziwiri zosiyana nanga inu ndi awa mati ndi chani mene helmet so sima iyi ngati nyama iyi sinanga mukuwejera koyende mukudya ngati mafruits kapena ma vegetables tumija ngati nyama bali ndudi ngati mafruits kapena ma vegetables sinanga muidya koyende simuidya pa nyumba siwa fruits so siwa vegetable akudya ngati cha fruits kapena vegetable ngati ma vegetable chifukwa choti akudya kucha koyenda uchire anakhala kudya ku nyumba anakaidya ngati cha fruits koma panopoti nyama imene akudya koyenda akudya ngati chani ma vegetable ndio iya kunena to kwa kamuna tu amene akuti nyama imene ili apa iya akudya ngati ma vegetables chifukwa choti akudya kuchani koyenda koma yomwe anakhala kudya ku nyumba anaidya ngati cha ma vegetables koma chifukwa choti akudya kuna kudya ngati cha ma fruits ndio iya ngani yake tu ndi imene achicho meita upangana nawo anthu zabwino zabwino nyama imene iyi nyama imene sinanga akudya kunoko koyende akudya ngati fruit kapena vegetable
Akuja ngati vegetable. Akuja ngati chani? Vegetable. Akuja ngati vegetable. Kwa maana kala kuija pa nyumba bweza akuja ngati chani? Ngati fruit right. Chapati chapati. Program yake ndio timene ya supporter kucheza hapo kumva hapo. Yeah. So timu ndepa jamani ja? Timu mwatia? Si timu imene masupporter. Ile sasa kuna timu niliwa. Kumama paka jana. Sasa kama ungokonda zaje zama pempero. Zama pempero. Tatipa senko verse mozi ya Bible. Yohana 14 verse 1. Mtimani sakuriga mukubya mulungu kubani ineso. Pauli nyumba yake tanga lima malo kama mbili. Acha ndi iruma kubya sabulu kuwapi. Terekeze pale Bible 31. Bible 31. Kodi Bible 31 tichosepo Bible 13 asala panga. 31 kisaba 13. Asala 20 ja. 20. Asala boja 27. Yeah, but 31 you suppose 13. No. Asala 17. But 31 you suppose 13. Asala 17. Mabaka cha nini? Mabaka kapasa. Inu ndole mere. Bana mabaka kapasa. Asekazika mara moja. Mabaka cha? Kapasa. Kodi pataya ranjika chapama kama waya cha ama enda chonchacha. Timatema cha? Maeje maspokes. Yeah. Ikakala imodzi? Spokes. Zikakapo ziwiri? Maspokes dito. Yeah. 5 spoke amene. Imene ja? 5 spoke. Ndi 5 spoko? Ikakala imodzi ndi ja? Spokes. Zikakapo 5? 5 ja? 5 spoke. 5 spoke. Iyai program yake ndi imene ya supporter kungocheza hapo kuva ndi manoma. Somebody manoma? Ine no bullet. It no bullet. Tasangala bwanji kuti tagwera. Inewo ndilosangala chifukwa kuti timu ya bullets yatenga chikho cha Airtel top 8. Sina kwele kama mwajindunje tawina. Eti matala inu kumeneko. Inu ndachani? Ine? Ine ndino maganyu. Ndino maganyu? Tabwera. Okay. Masabota timu yone maganyu. Ineyo? Masabota timu ya maganyu. Ndendi ndiyo kodi mene. Imene masabota ine? Ine ndi ya bullets. Ya bullets ndendi no maganyu. Tirimotsi? Nesama ndipusa tori wodi mabanga jani. Funcional ja? Masabota ja? Bullets. Ndino achani? Wa bullets. Ndino achani napusa kuti ja? Funcional bwanje? Ndino wa bullets. Ndino achani? Ndino achani? Ndeno ndo mati ja? Ndino ine wa bullets. Wa bullets. Kodi akocha tunda. Akocha tu? Pasua. Mukono kuti tipanga bwanje chisogolo chimene ligi titenga? Ligi ya tene muka penalty. Kodi pacha tini maligi angati? Maligi? Sina mwina kabina timu ine chende chani? English Premiership? Hai. Pali tenemu? Ndi pali ligi ya tenemu, ina? Airtel inapita. Inapita, ligi ya Airtel inapita? Inapita. Chani? Inapita sondi ja? HDF. Kodi ya kuweka ndi hawa. Ligi ya chani? Chani? HDF. Kodi HDF munali matimu ngati? Muyatelo mwalanga? Muyatelo? 8. Iyi ya HDF amasena matimu ake ati achisodzera kapena amayi? Achisodzera? Osati igada china bullets? Yasamara amayi kapena achisodzera? Kodi angasa amayi nde. Kodi opposite ya amayi ndi chisodzera? Opposite ya amayi ndi chisodzera nditu yayi matimu nkula inu masabata timu yangu? Noma. Mukapita kunja? Chess. Chani? Chess. Kodi chess munena chess ya draft kamena chess ya bao. Chess imamenya mpira kunja. Timu kunja. Imamenya kuti kunja.
dziko lanji England. England ambasa ne ina manena boza timu chama ti Manchester mnamba Namba. imachokera kuti Ku England. ku England spelling yake ndija Manchester. spelling yake ni Manchester Spelling. Yeah, Manchester United. Okay. M. N. mungane kapena timu yetetia England eti ya pomwepa tunena za Manchester wina inu matichani ichani ingisha England. Timu ya Manchester United Manchester City imene timu imachokera kuti wakulu Manchester City imachokera timu ya ziko lanji uyiwalina kuti England ndiuza ni spelling yake ndimene akuichula apapai ati banji akuti MAN ndiye sindikuziziwa hivi ati MAN ndiye sindikuziziwa za MAN nanga za England machula inu sachokera kuti ana za England ndani ine awa ine ndakufuza ni za England ati nandi awa ndani ndipase ni spelling ya Manchester in England awa kuti England inuyo ndiye ndi England iyayi timu ya Manchester City mukabwera kunoko masabira timu yanji ine Bulesi mukapita kunja Manchester United Manchester imachokera kuti ku England eko ku England eko yande mukabwera kuno mati masabira timu yanji ine ndi masapota Bulesi kuno ku Malawi kuno mukapita kunja sinimapita kunjako program yake ndimene ya supporter kuchezapo kuendapo iya wadi ati osiyana iya tientendende tientone soti anthu ena akuti tubanji tu zampirato umene iya tienti iya kuyendapo tu mumpanipani amene mutu kuno ku Lilongwe ndithu ngati yake ndi umene ya mpira wa pa Malawi kuti matimu ni masapota chani zabwino kulanga maule chisangalo chili bwana chisangalalo chicho chisangalalo chambire kugwera maule kugwera iya so kugwera zinali za ntchito kuti chikho chanji meja chinali chikho cha top 8 Airtel kuti spelling 8 ndi chani spelling ya 8 yachichewa mufuna munene chani ya 8 mufuna ningolemba 8 yo kapena mufuna ito wakota amene mu spelling ya 8 ndiya ningokulemberani 8 yo ende ndilemba ba sindikuziwa mufuna ndilemba ba spelling ya chani mene amene 8 simwati 8 spelling ya 8 ndi mene amene ndi 8 ya spelling yake ndi mene inumfuna spelling yake ilipo ya 8 ATI spelling ya chani ya 8 ya ikulu tu atipasa spelling ya 8 imene itikuona pamene panditu komanso kutipasa spelling ya 8 ndi AT chani ATI maule tu amene utipasa zabwino kumeneko kodi aida ujandayo zabwino timu pachandi chani aida wa Bulesi chisangalo chili bwanji chisangalo kuti tinagwera ndinakasangalala rumpangalo tinawina kali Bulesi inata kodi patient angamenya odwas ugent guardian akamenya odwasi sizingateke Bulesi inamenya odwasi amati inata koma funa bile kunja akaipanga admitted akati akafuna akaipange chani admitted ati wa Bulesi amafuna kuti akaipange admitted ndithu yayi tientendende tientonese kuti ena akuti bwanji za game imene koma iyayi koma kuti yayi akusangalatu maule tu amene kuti yayi game imene anayiwina yes Airtel top 8 chipikisano cha Airtel top 8 leya tidakaliwa muno mulilongwe bwanji tiveso zabwino zabwino mkulu wangu ule mwana kumene mkulu wangu zikuenda mkulu wanga zikoneka nkhope zina zosangalala zina bwanji
manena kuti ife manoma titenga ziko folo season imene zonadi makochi ndiye akoti kubwera yeah masapota saluza ine sitingaluza koma makochi amene akumabwera ku Wanderers pena pake kumakhala against ndi Wanderers nchifukwa chake taonana kuti makochi awo osatithandiza koma sapota saluza ndiye akuti ndisanamalize jambo la okay jambo yes muntu wankulu imana kuti sapota saluza ngati fe masapota amaite mukulu Wanderers titi kuluza tili bwinobwino ndipo titi kutentha iya koma pena makochi amene akumabwera ku Wanderers ndikuona ngati akumakhala ndi against ndi Wanderers ndi amene afuna kuti achitisokoneza masapota koma masapota tili bwinobwino ndithodi kulu wanga nakuza timu iyi ndiyodwala timu ya Wanderers lasije mujadala ni makuzana ena top 8 titenga dziko zonse makochi amba timu yodwala mamenya 5-0 ablazi munthu osakugwira ntchito kuti ananyia 5 amene ananyia Wanderers akuti timu ikudwala ikumawina 5-0 ndi imene ikudwala awo amenyedwa atu yatelo top 8 pa silver ndi silver pa bingo amenyedwa yatelo top 8 andana amene awo apulesiwa sali bwino yatenga ndi silver chikochi cha neba ndo abalika mamonda mutu sukugwira yatenga ndi silver mafuna itenge bulesi ine sini mafuna itenge bulesi yatenga ndi silver kuleko ifeya silver ndi imene mamenya bwino ndi akuti omenya bwino amaluza kodi kochi wathu alikuti kwaenda bwanji atinapatimakia galimoto azasiya meke mwasi ndichimetane nazo kumakocha timu ija ndi against masapota okhandwa amasiya makochi wathawa sana tawe kochi alipo koma Ramadani anathawa uyuso wathawa waiona timu ija ndi akuona anthu osa makocha ndi against pinga njira zonse zili bwinobwino koma maneba phuma funa panga against ndi bullets ne bullets ndi timu yayikulu iya nkhani yake tu imene iyo muchana anenera anthu amene watipaleweja tinacheza nawo ndipo ananena kuti zonse tiwina zonse zitiyendera koma iya tinoti zinthu sizinayende mene zinaliriru ndithu iya tili mwambamwamba mukuona kuti chokera member tili mwambamwamba kuno town kuopa nyerere ati nyerere zalowa pansi nyerere zili bwinobwino sizinalowe pansi sikuli zikhozi ziwiri kubwera kuli TNM imene tikufuna kuti ife titenge ndipo ili pamphuno ndiye kuli Castelo yonse ndrama zochuluka kuposa zimene atenga makapewa ndrama zambiri kwambiri kuposa zimene atenga makapewa atenga zochepa ife tenga times 2 ndipo ndrama zambiri zimambira ku Wanderers 100 million tikuyang'ana pamba 100 osati ma 20 akugawana awa ndi ana agawane ma 20 ife titenga zitizo ife titenga 100 million kuteko kunini na ife kuteko pa namba 2 Super League baja tikubwerapo ife ziko Castelo kulankhula iti kutenga awakuzungukhalira manoma kudandaula kulira kutoka ndikulira akuti manoma kudandaula abalanzanga tentendendebe tife anthu ena kuti akotetu bwanji ndatokoza kulakulu ndi chipepeso kodi chipepeso napa sakale chipepeso kodi awo wandino oba chipepeso ndani mukuona trouser imene avalai ndine ndili musungola magazi amaule trouser avalai wanda chipepeso ndani ina ndi gentleman zamadolo wachi yawo madala ndatokoza kodi wachi yawo spelling wachi yawo ndicha wachi yawo spelling yake ndicha mufuna ndinene spelling wachi yawo ma spelling oti ali kumbuyo muwerenge ine munduze ine ine ndina na bwaje spelling ndo kumbuyo ndi ine masonga maona ndo balika amene tunti wachi yawo iya kufotokozapo ziwiri start kuti program yake ndi imene ya supporter kwenda endapo kuona kuti zinthu zili bwanji mwathawi zonse George Brian Tetendende tione muno yes iya kuchoka tu mbalina ya Lilongwe kubweranso tu mbalina ya Lilongwe ndithu kuonaonapo ndithu kuona mabize amene wandithu iya mabanka zikapena chani ine bana mabanka basi mabanka amene kulira tu mabanka ati kulira madala zabwino inu ndiye masapota timya Bullets masapota cha bullets ndiye tangu neno ti inch pitches biggest masapota bullets munene kuti chani inch bullet
inchi pitches wasanduka inchi bullets mati chani inchi breast soporas okay ndeti pange malo ndiribe tapakani iyayi likwetu sinati muluzi iyayi koma singa kwalito mano ndato masangala bwanji kuti bullets yatenga air to top 8 ndikusangala kwambiri bullets tenge top 8 ine ndio sangala kwambiri kodi ingakwanise kutenga top 8 bullets ikoze yoteka izatengapo koma yoteka chaka chimene inatenga top 8 inaliti bullets okay top tenga plate top bullet plate top bullets top plate chaka mosa puzira kumiko ineyo top plate njofunikira kwambiri na plate njofunikira top chani plate iya akuti kwa matala ati bullets yatenga top bullets Zabino kaino de tazila ndira bwanji zimezi chasa zitizo top 8 kuti chapita amene basi zimachitika nde ukhale wa bullets ukhale so wa Man City nyengo yowawa basi zimachitika chabulia akuti nyengo yowawa achicho iya mwina akapita amayi Zabino mayanga Zabino iya kani yake tu ndi imene ito kuno kumatabwa kusika kuchezapo ndi anthu osiyana ndithu iya wawa ukoma matala Zabino inu ndi ati ine walira ndani walira bwanasi walira mwina kapena ndasokoneza ndi spelling walira ndija w inu ndi awa dzina lanu alidziwa spelling awa lanu dzina ndinda tapeka kaya spelling yayo yo peka yako chicho wali ya spelling yake ya iya inu peka ni ya spelling yako JIJO w mata baji mkale malo ambozi w okay Mesa maduta oda. Inunu maviro. So bana walia. Bana wale. Spelling walia Marjan W ja? W R E Y spelling ya jani mene? Walia. Spelling ya walia tu amene. Timu mama sabona jani? Maule. Chisangalo chanu ndiyo chiwani? Chisangalo nendi jamie. Wimenya wa silver tasangala wa. Chisogolo cha Blessing ndiyo jani? Chisogolo cha Blessing ndiyo ababande tajipatsano mpango. Auti top 8. Auti top cha? Top 8. Kodi apa 8,888 palima digit ngati? 8,888 palima digit ngati? 4 ma digit ngati? 4 8 4 mwamba awalia? Pa 8,888 top 8 palima digit ngati? ma digit figure kapena digit figure matja figure kapena digit number kapena digit ilibe point imene ilibe jani point ilibe point 8 jani 8 jani 8,888 ilibe jani point ilibe imene ilini ma digit anga ilibe akuzokhala manambala I think mwali wanji kuyambira kuti ilini ma digit angati 8,888 8,800 manamba ngala kwa tena sima milioni amene ndangati mabilioni amene ayi akuti 8,888 ilini ma digital mabilioni kapena ma million mabilioni namba ya figuration ya
Ndaba siyazo utaona inazo ngapese kuno. Akulanga ndatokoza kusangala na kwambiri maule swali pano maule ndenda mbili maule nda atine iya monga inu maule tabwera kusangala iya tinanena na bomba ndiye bwerani anthu amakana amakana asante sana bamwekola asante sana program yake tu timene ya supporta kucheza hapo kucheza sababu inokulanga masapota timu yanchi Bullets. Bullets mklosa wewe ndi Bullets T-shirt yake dimene. T-shirt yake dimene Air top spelling air 8 ndija 80. The E I G H T. Ndatokoza iya nkulu tu amene ndithu iya nkulanga ndatokoza tweti mwachene tatembenukani akutiza chani za madolo ine ndifuna inu mukhale dolo panopo ndifuna mukhale cha dolo panopo ya nde spelling za madolo mbuti spelling ya za madolo ndikupaseni mwina so tutonjezere za madolo zedi inu ndi awa zedi o D dika inu ndi awa ya iyi ndivulireko ndivulireko ajijo ndivala rundine kodi inu ndi awa bangi ndiyankhuleka ndi awa kai kodi kulanga inu mama ya kulanga yes zachani za madolo spelling za madolo zedi T kodi inu ndi awa kulanga kodi inu ndi awa bangi tapita mukakhala yapopo mupangezani zomukatha ndedi iya program yake tu timene ya support tinabwera ndi chipewa chimene chikuti munthu achene kumazikuoneka ngati zinthu zavuta ndithu za madolo ZO limene ndipangalo sose mupanga cha ZO M kodi ZA M O Chena one. Zedi M D O R O iya program yake tu timene ya supporta chingira amene anakantenga nkulu amene komokhanga titu zavuta konkulanga 8888 ali ndi madigit angati Madigit. Eight. Chabwino iya top 8 8888 ali ndi madigit 8 ali ndi madigit anga 4 Steven iya ali ndi madigit Steven ndithu kunena kwangu 7 Yes. ali ndi madigit angati 7 8888 ali ndi madigit angati 7 spelling digit ndi bwa digital spelling 8000 koma ndi madigit angati 7 iya 8888 ali madigit 7 iya ndinayiseso kuti chipewa chimene chindichite iya wina walephera ndithu tentendende zabwino kulanga zabwino mwafala chana glove mwafala glove yes tone alipo angati awidi ndi mwafala chani glove
yes kubwera soto kuno ku Devil Street kufuna kukumvapo kuti anthu akuti chani tamvako mbali ina yalilongwe kumatabwa komanso kubwera ku Devil Street kufuna kumva umeneko iya saiwali kuti program iya tinapeza zabwino mani zabwino zabwino wide zabwino zikwenda mwasangala bwanji weekend iyi kuti taigwera Silver ayi kuimenya noto kuigwera kuigwera kumene kucha sinagwera kuma kuimenya kuimenya iya kulutu amene akuti ayi kuimenya Silver osati kuigwera inu masapota chani ndio beremeni masapota kali beremeni masapota inu mene Sunday zampira wali kumazere. Ndi kumanzere? Kumanja ndi chani? Ndisipa amene. Wajana ndisiyo, sokora siwa jamu. Kwa Silver na benete? Iya, nditu tu iya. Mwanga ngati ayatero kusangalala kumwaza nditu. Zabwino? Titangofula nawo chimechi chituone chane mwanga ngati niyo kufuna kukuchani mwanga ngati weni tapala nitone iya tisaiwale tumecha tinanula ku Bingu Stadium kodi nanga pamenepa zikhala bwanji ndithu iya kodi ndi flag imene kodi kuno timati Devil cha Devil Street ne bullet season trade cha Nakwenda nitone apa ndemo ache. Ya, ndifuna anthu aone mwachenda. Tatembe nukani. Ala zili bwino dia ya ikulu akone mina so kungomuchenesa mkulu amene yeso kuti ya azitu Bwana hapa kula. Aya teraona banji ngati mukubisala. Sana bwana na urungo. Sina katika aonese kuti azitu zili banji. Iya mwagulisa kwambiri kulanga. Muchepese kwambiri. Mina pamenepo. Zili bwino. Tatembe nukani. Maule oye. Ati zimene zajani? Zamadolo. Ati zimenezi zamadolo tatokoza kulanga twete. Kwa paso zili bwinotu. Ndi maule yose. Yose maule? Ndema vala so flag yeja? Maule so. Flag ya maule? Chabla ya avala flag ya maule. Sana vale iya izovala zaja hata mavala chani? Abasinangala kwa Zamadolo. Flag ya jani? Ya police. Flag ya maule nditu iya kucheza tu kuno to ku Devil Street iya kucheza hapo kwenda hapo to iya kucheza hapo ndia tu iya mwina sotingo pita hapo panya anyamata ometa mete tikacheze nao pamele unazila ndila bani malila meke mnana ndila bani Kuwina nditabu mafasi. Kuwina nditabu. Unuza so nditabu. Kuno ndabali ina mwene muzuwa gale bali mile kuzotabu mapanga muzuwa gale timanena kuti titenga zikho zonse banje umazuwa kunena kuti kuwina ndi nkulimbikira wakazona kuti zangoja kumenya kwambiri koma mangomezi kazona kuti wagwa pasi ndesumazindikira kuti kuti ndagwadi eti kodzuka magazi amwene basi bilani wakumenyana amasokonesa ndani inu ndaja Sapota kodi apa batokoza mafoni osati maochi mafoni pali foni ineja pali ochi ineja amatina ya digital ineja timateja ya mivi pachichewa ya digital pachichewa pachizungu ya mive chizungu digital pachichewa ya mive so they are kuti top 8 pa top 8 simuna yake ndikilani kai kulanga top 8 ati top chani top 8 imena ifasiri yatani yati meni koma titenga chikuchina chili chonse chaka chino zitaona 1 2 3 zapinga zina ababa Super League exactly ndakuti top 8 yatipita kuti pa 8888 pali ma digital ngati 8888 yes
ndauti ndi 8888 madigit anga 8800 anja 88 apa 8808 pali madigit 8888 ndi follow iya program yake tu ndi imene ya sapota kuchezapo kumvapo zabwino kulanga zabwino kumene kumatala mwadekati asiri vajan ndina wapulesi munasangala banji anachilandira koposa chikoto munachilandira chabuda iye akuti anachilandira koposa do chikoto chimene chindito kumene kulanga munapita mtauno kuzashopa ndichoka kusalima ndopita kwako mupita kudeza timu ndi kumalawi kunoko mpira ndesi mbali yanu mbali yanu nditi mbali nayi basi mpira simbali mpira simbali yanu koma mbali yanu nditiyo basi ine akakupemphera akakutani ndi mbali yathu mpira ayi mpira simbali koma kutani munakupemphera nde pali ma Bible 31 nde ine ndichose ma Bible 13 asalapanga 31 kuti ndidziwe ndinopemphera pa 31 pali ma Bible 31 ndichose ma Bible 13 kuti ndidziwe ndinopemphera asalapangati timangeke kireta kapena pakuti tingogesa sisiteka ati apange kaija kakireta apange kakireta apange chani kakireta apange chani kakireta akuti iya apange kakireta pachichewa ndija awerengere pachizungu apange cha kakireta pachichewa apange awerengere pachizungu apange chani kakireta iya kuchezapo iya kulanga bera kuno watuchokera kutiko ndoyoka kusalima upita kuti kudezet lero wakumana ndani suna sendetwa wakumana ndachi icho ngakone ndipena pake apo ndimakulondolani umandilondola nde wakumanane ndasiya ndikaichikwa mababa ngono yes tafani pamene yeah. Abene kwa kungo boti Airtel umakumbukira chani kungo munthu akangoti Airtel umakumbukira chani makumbukira zambiri pali ma units Airtel Money kulumikizana ndi anthu ena mbali zina za dziko nkhale komalako oho chamuno chawo ndi akuti zamadolo akuti chani zamadolo akuti manji zamadolo pachichewa ndi chani kuwerengera pachizungu calculator ndicho kanenani munene kuti pachichewa chakuti yani pachizungu chakuti pati bwana mali pachichewa kuwerengetsera pachizungu calculator kunena kuti calculator akuti bwana pachichewa kuwerengera pachizungu calculator ena tu amene kuti lilongwe sisunga chani sisunga kape pachichewa chani kuwerengesereti pachizungu calculator akunena kuti calculator nditu iya zabwino timu masapota Manchester United mukabwera kuno akuno tilibe timu koma mukapita kunja Manchester United kuti mina mongo sitinena tsiku lake lweti tsiku limene munapanga passport yanu inali liti simunapange bwe koma zampina mmasatire kumalawi kuno mulibe cha tilibe timu mukapita kunja Manchester passport munapanga liti sidapangeko passport mukapita kunja Manchester United ase wamasi enda munokulanga munyamule chani tabera kodase apapa tilati tawerenge madziwa tikupanga cha tikuwerenga madziwa eti pachizungu chake tikupanga cha calculator koma 1 2 3 4 5 6 tikupanga chani calculator iya pachichewa kuwerengetsera kuwerenga
1 2 3 4 5 ndikutani Kuwerengetsa. kuwerenga eti Yeah. pachizungu Calculator. calculator auti tupanga cha kuwerenga pachizungu ndiya Calculator. calculator ndito madza mugulisa manyi ba 50 kwache awawa tikati mwina tangotengako tabola papa taponyamuka mchere kamchere tya tiyamwa ngati fruit kamena vegetable tiyamwa ngati ya Madzi. tiyamwa ngati fruit kamena vegetable Mangati madzi. tiyamwa ngati ya fruit kamena vegetable Madzi. tiyamwa ngati ya fruit eti kwacha itaikamo chani itaikamo mchere ndeti yamwa ngati chani program yake tunti imene ya sapota kuchezapo tachezapo ndi anthu osiyanasiyana tinangofuna kuti tione kuti kodi zinthu zili bwino koma apa ndikupanga chani ndikupanga cha pachichewa tikuwerengesera pachizungu Calculator. tikupanga cha tikuwerengesera pachizungu tikupanga cha Calculator. ndito iya program yake ndimene ya sapota kuchezapo kuona hapo cha mamini saka ndathokoza mbaliti kona watu kwenda popo Sabino maule kapena mabankers Zabu inokulanga mabanka za kupezeka mabanka alipo mabanka alipo mabanka alipo iya mabanka tikubisala ndi tikulowa pasi ngati Nyerere kulanga bwanji zinaenda mwanzi timatitenga ziko 8 ziteka kuli kutuma kuno kuli ziko 8 tanuza lijikonjama chipiku chilimo moso ndesiveli mchipiku timatitenga ziko 8 isiveli mchipiku kulanga ino masaura chimenji ine bullets bullets ndi amanena za Adidas spelling Adidas nja mnamba mo Adidas ndinamva spelling nja sio le mpakala spelling Adidas nja kulanga chulani kandi Z kandi V spelling Adidas nja D spelling Adidas nja mati D trapo ni zilemba ziwili zoka zilemba ziwili zoka za Adidas nja ala DR yeah spelling ya Adidas kunena kwa mkulu amene kuti DR ndikuimba tu pamene pa DR ndiya ndatokoza ne ziko mokwambiria kwenda matiba chikulanga kwa ino municipality timu yanu ndija ndilibe timu aya mungalipire maplayer angalipire maplayer sina nayo timu angalipire maplayer mungakhala ndi timu ine masabira timu wela namwene timandena kuti titenga zikho ziwiri cha season ino zitheka tikwanisa kutenga chenemu tikuopasa ndezikhapo zingati chimozi imeli 100 million funso munalipa ndikumvana tinati banji mutenga ziwiri mutenga zingati tinati banji tatenga chimozi mwatenga chimozi ndicho chimene chati ene mtimetike
ndemwatenga ichicho chazanazana sichipaneso tichitenga ndeti manena kuti titenga sapota amene kuti nditenga ifoti sapota anozolowera kune kuti safuna kuluza amfuna kukhala wowina utano zonse tsogolota aloseraso tizataniso tsogoloso tikulosera kuti chikwe cha tene komakene kuti tizataniso sizingateke ndinoacha nini wa Silver Strikers sapota spelling strikers ndi chani strikers ST R K E R S kupesa mkulu tu amene uti ife mabankers kwathu ndi phokoso chabe timanena kuti titenga kenako iye andikusiya so ndimene tikuona kuti pamene pa ino ndiacha wanyelele iya kupesa kwenda kwenda kuma hardware kunoto kulilongwe titu kwenda kunsika wa lilongwe titu kupeza kuma hardware kupeza uziya ena kutawa kuti achicho afika ena kutawa iya zochitika mulilongwe kodi nanga kukhoteraso mbali imeneyi tiona bwanji tentone mbali imeneyi kuti kodi zinthu kumeneko kuli zotani madibaji mayo zabwino dada timu ino ndili chani mabanka kodi zovuta zichati tinapanga sa take away kapena tinaika konkulu tinaika konkulu ife ndapa 47 tinangoika sipana taliketi chabwino iya kunena tu kwa anamalira tu amene wa amabanka kuti zinthu sizinayende matibanji ife ndieni sokokeraso ndakuona ndito akuti amene watu enieni akuti sochita kukokera ndito kuyang'anayang'ana mabanka kutere mabanka akutawa inde mabanka eneni ena mane kuti strikers spelling strikers ndija aponyo vile msakali apo siti here achijodu safusa mafusa ambiri tu kufusa limodzi munthu kutani kugwera tu spelling strikers ndalepera kodi pa akuti top 8 imene yatikandika kutenga iyi top 8 pa 8888 pali ma digit angati sintozalepera kodi tu sub business iya mabanka zikwenda apa mabanka zikusowa kwenda apa mabanka zikusowa iya fuso limodzi kugwesa tu sikawose kuti zabwino bwino simpaka nawo mati titenga mwina zikho ziwiri zitheka ife mabankers ine sindibonga nawo zitheka zikho ziwiri sizitheka akuti hayi ine sindibanga nawo sizitheka pamene tutseka program imeneyi iye ayitake zako to iye kwenda malo osiyana kuona hapo funa so kuona kuti kodi mabanka akumva bwanji peni ili bwanji amene atenga zikho ziwiri koma zimenezo zikupezeka zalephereka ndithu maule ena kumana kuti maule anatha koma iye maule akuti ife zathu ndi pa ground ndithu matala pamene tikumaliza program imene ya supporter kodi chinangwa chimene chichi mukudya ngati fruit kapena vegetable fruit mukudya ngati fruit iya matala amene akuti akudya chimenechi ndeti tenere monga ngati mamapaka akuti zachani zamadolo atelo chani ete zachani zamadolo eti koma chinangwa chimukudya ngati chani ngati fruit titia chinangwa chimene akudya to ngati fruit program yake ndi imene ya supporter kuchezapo ndi anthu osiyana koma iye mabanka akunati ndi kodi amene achawo anali ateka away kapena tinaika konkono
Sidaiga kwa mkono. Sidaiga kwa mkono. Mugakazikide. Kodi awasazi okuyako. Kodi ndikulage ndimene. Masabra ya. Timu yanu matishe titu ada kalipobe. Masabra timu shehe mulandira. Masabra jana. Mungakali kulikanga mungatu sasa sokose. Bullet. Masabra bullet. Kodi bullet tadi chuleni chiko chimene yadenga bullet chakwa ni mai wae. Tati yakuleni tatuze ni chiko chimene bullet yadenga posera popana. Top 8. Top 8 Kodi mu top 8 chiko chimene chaka chinocho munali matimu angati? Senator yanga. Senator yanga. Koma chiko cha jani? Chiko cha top 8 atusakuzoti mu top 8 munali matimu to angati titu. Iya program yake ndimene ya Sapota MaBanker. Mu top 8 munali matimu angati? Kudziwa. Okay. Mabanga jani kunoko? Mabanga za hardware. Okay. Ati top 8 top 8 nde pa figure ya 8,888 pale madigit angati? Kanika. 8,888 pale madigit angati? 8,888 pale madigit angati? Katika ni calculate tu bila. Tabanga ni calculate. Tabanga ni calculate. 888 pale madigit angati? Okay. 8,088. Madigit ya? 5. 8,888 pale madigit angati? Follow. 6. Mwajira calculate apesa kama ngati? Mwajira calculate apesa kama ngati? Tabanga ni calculate heavy. Sina 8,888. Taire mbeni. 8,000 kodo. 8,088 pale madigit angati? Follow. 6. Auze pale madigit angati? alipo hiki vile. Alipo angati? 8. Ate ojani? Top 8. Mwalimu ndi 8. Amana limpia na top 8. Depa 8,888 pale madigit angati? Mesa ndiko bweleza be. Matibaji? 8. Angati? 6 yeka. Pajani? 6. Pa 8 yani? 8,888 pale madigit angati? 6. Matibaji? Follow. Pa 31 chichosa po 13 asala nyako. Kabela ni ukula kataka ni kakwenda. Ndemo bange yes. Osadi muwerenge koma muteka kireti. Chibani yoti pa 31 kuchosa po 13 asala njani? 13. Pa 31 kuchosa po 13 asala 13 kunenda kwa kwa. Abala sanga munali tuntine George Brian Pipa program imene ya Sajani? Zamadoro. Sajani? Zamadoro. Program yake ndimene ya supporters. Menezi ndi Zamadoro. Munali ndine George BNB kuno tu kunsika wa Lilongwe titu. Kumene taunapo kuti pa 8,888 pali madigit 10. Madigit anga 10. Pali madigit angati 10. 8,888 pali madigit 10. Maribanya nangoziveza vaga. Sweetie huyu. Tukungo moja tukungo mponya nkama. Timu nyanga fruit kapena vegetable. Vegetable. Yeah,